Hello, my name is Simon Williams and I'm the Director of the British Council in Ukraine. Today I'd like to talk about international cultural relations and cultural diplomacy and why and how countries engage in these activities. But first, a bit of history. The British Council is the UK's international organisation for cultural relations and educational opportunities. We were founded in 1934, partly in response to the rise of fascism. from communism in Europe and to the rise of disinformation. During the Second World War, one of our annual reports described our role as promoting a friendly knowledge and understanding of the peoples of the UK, an understanding of their way of life, and hence a sympathy towards UK foreign policy. These objectives remain really relevant even today. The work of the British Council contributes to the UK's soft power around the world. Soft power is about persuading and influencing, about attracting rather than pushing or forcing. Many countries around the world are now waking up to the importance of soft power to enable countries to be successful in the global world of the 21st century. But soft power includes a range of different activities. And of course, the country's engagement of the world includes hard power as well as soft power. You can see this in the diagram, which shows the various different ways in which a country might engage with other countries, from aid to military intervention. The work of the British Council, Cultural Relations, fits within the middle of this, but there is some overlap with different um, types of activities, such as cultural diplomacy and public diplomacy. At the British Council, we very much see ourselves as a cultural relations organisation. There's no universally shared definition of cultural relations but generally it's agreed to mean engagement for mutual understanding intercultural dialogue and conversation for mutual benefit it's a two-way process cultural diplomacy is perhaps more one-way for example showcasing a country's culture through concerts or exhibitions public diplomacy is also more one way but it's more about governments wanting to get their messages across to the peoples and societies of other countries rather than just to the governments of those countries all of these approaches are valid but they best sit within different parts of government within different parts of a country's international architecture public diplomacy for example usually best sits within a ministry of foreign affairs alongside the more traditional government to government diplomacy activities an important principle of many effective cultural relations organisations is that they are independent from government even though they may be largely or significantly funded by government thus the british council and our equivalents such as the Goethe Institute are legally and organisationally separate from the governments of our countries. This level of independence varies um, from country to country and it can vary within countries over time depending on how society and politics changes. Not one size fits all and each country must find its own model some years ago, the British Council commissioned a report looking at how international cultural relations contributes to trust in the UK and contributes to the growth of the UK economy. The report found, not surprisingly, that the more someone engages within cultural activities related to a country, the more they know and understand that country, the more they trust it, the more they want to go there, to study there, and the more they want to do business with that country. It's obvious really and that's what international cultural relations is all about. The report, not surprisingly, was called Trust Pays. The importance of cultural relations is increasingly recognised at supranational level too. In 2016, the European Commission and High Representative issued a joint communication on international cultural relations, seeking to define how the European Union could engage with other countries in cultural matters including Ukraine this identified three main areas for support supporting cultural development as an engine for economic and social development supporting intercultural dialogue as a means for peaceful intercommunity relations and cooperating on cultural heritage matters These priorities have been reflected in subsequent cooperation programmes funded by the EU in the context of the association agreement between Ukraine and the EU. For example, the Culture Bridges programme, which is managed by the British Council and the Network of European Institutes of Culture. It also influences and is reflected in many national bilateral cultural programmes operating here in Ukraine. Here at the British Council, for example, our objectives since the Revolution of Dignity. Have been to support Ukraine's European choice and ambitions for international partnership, to make the UK one of Ukraine's partners of choice in reforming the education sector and revitalising the cultural sector. So, for example, we've been working with the Ministry of Education to help them deliver the new Ukrainian school reforms by training master trainers who have trained 17,000 year one teachers of English. We've worked with more than 30 universities across Ukraine linking them up with universities in the UK to share ideas and experience and we've trained more than 500 creative entrepreneurs in business development and business planning but we're also using the UK's experience and expertise to respond to the educational social and cultural consequences of the current conflict. We've provided training to the student associations from all of the displaced universities from Donbass and the Crimea. We set up after-school English clubs in 20 schools in Donetsk and Lugansk, and we're working with local governments in those regions to transform young people into active citizens who are making a difference within their communities. We expect that this part of our work will continue to grow in importance in the coming years. Each country must decide how it wants to engage with and be seen by the world in the 21st century, an arena increasingly crowded with competing ideas and projections and sometimes misleading information. Cultural relations and cultural diplomacy are vital tools for that engagement, and it's important that every country and every society take seriously the challenges and opportunities that they bring. Thank you for listening.)